Yesu gakanın işini çılgap kopyongan haguna. Chuya echago kenen God, Yesu gakanın işine. Chunal han sangol boshigo nal chini konirishine. Chunal han sangol boshigo nal chini konirishine. Kunjamasipktasa, wali askikipan taqinitakisa. Arunaka liyt'apxañäni. San Juan capítulo 1, verso 47 qallt'añäni. Jikxatxaptati? San Juan capítulo 1, verso 43, ukawjitata. Qhipürusti Jesusaxa Galilea tuqiruwa saraña munäna. Ukansti Feliperuw jikxatäna. Arkita, aka Felipesti Betsaida markankirïnwa. Ukatsti Andresampina, Pedrompina markapankarakïnwa. Felipesti Natanael thaqhiriwa saräna. Ukatsti sarakïnwa: Uñjapxtwa akankiri chachaxa, Moisesxa libropana qillqkäna, ukhamaraki khitinakatixa profetanakaxa qillqkäna uka chacharu, ukasti Jesusawa, Nazaret markankiri Josean yuqapa. Natanaelesti ukxarux sarakïnwa: Nazaret markatxa kuna sumarak mistsuspa? Felipesti sarakïnwa: Jutam uñjiri. Jesusaxa Natanaelaru jak'achasisin uñjasaxa sänwa: Akaxaya chiqpacha israelitaw juti, jupansti janirakiw kuna sallqasa utjkiti. Ukatsti Natanaelaxa jiskt'änwa: Kunatsa uñjista? Jesusasti sarakiwa: Janira Felipe jawsktama, ukapachawa nayaxa uñjsma, kunapachatix higo ali achunkaskayäta ukapacha. Ukhamawa liyt'araktana, Diospagara. Chiqpachansa, Navidadan purinkipanxa, Coro Gracian himnopaxa, wali sumapiniw jupanakaxa uk ist'asaxa, kusisita jikxatasipxäna. Ukatxa Seúl markan ukham lurasaxa, Pusan uksaruw sarasina, uka pachparakiw ukan cantapxäna. Ukatxa Pusar jutamsa walipuniw naruxa hasta parlapxitäna, ukataw naya sarta. 4 alwa urasaxa, ukatxa jupanakaxa uñatatkipanxa, nayax walipuniw jupanakaxa irnaqañ qalltapxäna iglesianxa. Ukatxa jumax arunak qhanañchañatakixa, parlañama wali suma sapxitänwa. Ukatxa utjänwa samart'aña, utjarakïn mä jisk'ita, ¿no? Ukat nayaxa, ukatxa samart'arakta, jall ukhama. Ukatxa kunayman jan walt'anakapi qalltarakïna. Ukatxa Seúl markaru kutt'anta, ukan culto utjäna. Ukatxa viernes arumaw sarañaxäna, ukatxa apenas nayax makhatawayta, Seúl markaruwa. Ukhamarakiw kutt'aniyäta, vueltat jawsapxarakitänwa. Corosti wali suma q'uchuntaskäna. Ukatxa mayt'apxatänawa mä lugar, ukatxa waranqa waranqa jaqinakaw jutapxäna, ukanxa. Janiwa iglesiankiri khitinakati miembro uka jutkänti, jan ukasti yaqha jaqinakaw jutapxänxa. Ukatxa nayaxa Tatitun arunakap arum tuqirux walpin qhanañchaskayäta. Ukham nayaxa Tatitun arup walkasaxa, jaqin chuymanakapax ch'allxtänwa. Jichhürunakanxa, Corea markanxa walt'at iglesianakaw utjixa. Janiw mä pastoran sisksnati, janiw walikiti. Janiwa kawkiriti ukar tantachasipkunakax yatipkiti. Kawkiris chiqa uks yatipkarakiti. Ukatxa mä iglesia utjän, ukarux secta sapxänwa. Ukat jupanakax kunti jan ist'apxirïkän, ukanak ist'apxäna. Pusan, uksan ukhamaraki. Jiwasar arknaqistu. Walpin jiwasar jisk'achastäna, jan walinak parlapxäna. Ukata uka pastorax jiwxäna. Ukat uka iglesian miembronakapaxa. Ukat janixay uka iglesiat jutapkchinit sapxayät nanakax. Ukata ukpanakax cantat uñtiriw jutapxatayna. Wali sumarakïnwa. Janiw jumanakax sarapxañamäkiti, pastorax wali suma jaqiraksa, jay uk uñch'ikirix. Wali suma parlt'anïpansa, wali suma jaqïpansa, janiw ukarutix. Arunakax kawkhans wali sum parlaskixa, ukharuw sarañasax. Ukawa Tatituna chuymapax. Uka Tatitun chuymapampi, jiwasan chuymasampixa, mayar tukt'atañapakiwa. Jiwasanakaxa jisk'atpachaw iglesiarux sarayätanxa. Ukat manq'at awthiyasiña, pobren sarnaqaña, amigonakampi, ukat yaqhana uraqinakaparuwa manq'ir sarapxayät frutanaka, trigonaka, ukat trigoxa walpin qaqsupxayäta, ukat uka sillp'inaka phusanukupxayät, ukat nanaka phayasipxayäta. Nayaxa ukham uñakipast, kuna lurawinakax q'al uñakipast ukaxa, nax wali juchanipini amuyasiyäta. Jan walinak lurataxäta, kunas ukat jan walïkänxa. Ukatxa iglesian kunas jan wal parlki, kunjams parli, jall ukanakax janiw amuyt'añjamäkänti, pero jiwasax amuyasiñaw kunjamatsa jiwasaxa q'umax jikxatasna, jall uka lup'iñawaksispänxa. Kunapachatixa unxtaski Tatitun ch'amapaxa, yatiñ kankaña juti, munasiñap uñst'ayistu, ch'aman sayt'ayistu, jiwasxarux ukhamawa Tatitun arupax. Kunapachatix maynix pastorax ukhaxa, iglesiaru jutapxi, janir uñt'apki Tatit Jesusar jutasaxa. Ukatxa mä semana, pä semana pasantix, ukat arunak ist'apxi. Ukatxa Tatit wilap tuqipi, ukatxa juchanakasaxa q'umachataxi. Uka iyawsañaw utjixa. Ukatpï Tatit Jesusaxa, kunapachatix jutkixa, crucificayasiñatak Tatit Jesusaxa, aka uraqir jutasaxa, janipï jan amuyt'añjamäwisaxa luräwipaxa. Ukat jiwasa ukataq jucharar q'ala chhaqtatayätan ukxa q'umacht'istuxa. Corea markanxa walja iglesianaka utjixa. Ukatxa pastorax siwa, pastoraxa siwa, juchararätwa, ancianosa juchararat sarakiwa. Inas askirakichip juchararäp sapxañatak. Pero iyawsañapa ukax Jesús uñtasina, iyawsaña ukasti, jupanakan janiw utjkänti. Kunapachatix Corea markan iglesiaxa, ukatxa wali awkisitkama jupanakax arunak qhanañchapxi, ancianopxi, ukat jupanakax jiwapxiwa jucharara. Ukat taqikunas wali askikjamakïna amuyataxa. Ukatxa kawkïrinakatixa tantachasir jaqinakäkän ukanakasti, ukhamaraki wali khatt'asaw jupanakax jiwapxarakïnxa, porque juchanïtanwa sasina. Waljanirakiw ukhama amuyt'asipxäna. Ukatxa wali uñt'at jaqinakan, jupanakax ancianonaka, pastoranaka, jall ukhamäpxänapi. Kunapachati jiwaxa jupanakar jak'achaski ukhasti, jupanakaxa, ukatxa walipiniw jupanakax llakthapasipxäna, mä uruxa. Pastor Chuwinchiskixa, niw pax nax uñjti. Ukat jiwxatän uk yatiyapxitu. Ukat jupax amuyt'asitanawa infiernoru saratäna. Ukatxa arrepintistan, ukat recién alaxpachan makataskatana, jall ukham yatiyapxitu. Ukat testimonio janiw nax ist'kti, sino que awisapxitu. Ukaxa janiw ukhamäkaspati, janiw ukax ukhamäkiti. Ukatxa infiernor mantaspa arrepintis alax makata janiw ukax chiqäkiti. Lazarosti alaxpacha markanki. Y ukatxa sarakïnapi akham sasina. Ukatwa jach'ata art'äna, Abrahamana awkï, nayat khuyapt'ayasita, Lázaro khithanita, luk'anapampi umaru juyricht'asina, laxrata chhujtayañapataki, aka ninasti nayaxat walpun t'aqhisiskta, sasina. Ukham uka pastoran testimonio churatapaxa janiw askïkänti. Janiw ukhamax maynix makhataspa may saraqarak ukhamäkiti. Janiw ukax ukham Biblianxa ukham parlkiti. Kunatixa aka uraqinxa walja, wali iglesiar sarapxi, a vecesaxa wali kusisitapxiwa, arunaks ist'apxaraki, yaqhipanak janjamaraki, ukasti, janiw ukax kuna lurañapas utjkiti, khititix juchararäkixa, janiw alaxpachar makhatkaspati. Jichhürunakanxa, jaqinakax jiwar ña purxapxi ukkhaxa, qhanpachanwa, mayaxa, alaxpachar makhatañatakixa, ukat jupatixa, juchararäsina, yatisin jiwixa, ukatxa yanapt'apxita, yanapt'apxita sasaw jupanakax mayisipxixa. Ukatxa wali llakt'asiñjamaw uk uñjasaxa. Jumanakaxa kanan uka iglesia jutapxtaxa, chiqpachansa, aka juchanakat qhispiyasiñaxa. Janiw ukaxa wali jan ch'amäkiti, qhanpachansa, arunak tuqipi jiwasaxa qhispiyasiñ jikxataraksnaxa. Ukaxa 44 maran nayaxa yuriwayta. Kunapachatix nax yurkt ukkhaxa, ukat Japón marka antut nukupxitäna. Ukaxa 15 agosto phaxsinänwa. Jisk'pach, jisk'atpachwa, nayaxa, ukatxa, jumanak yatiptati, movimiento independentista ukatak irnaqañxa, janiw uka nayax ukhamäkänti. Ukat antut nukutaxapxayät Japón markampixa. Ukatxa wali kusisitapxayätwa. Janir liberatäkasaxa, ukat walipuni cantapxayät, naruxa churit jiwaña, jan ukhaxa, nanakarux antut nukupxita sasaw cantapxayäta. Corea Norte, Corea Sur, ukhamaraki Rusiaru arktxäna Corea Nortexa. Ukatxa 25 julionwa guerraxa vueltat sartäna. Jichhürux jaqix siwa. Ukatxa, Corea del Norterux wali ch'axwayätan jiwasax sapxiwa. Janiw kunas utjkänti uka guerra sarañatakixa. Ukatxa, kimsüruwa Seúl markux q'ala katuntatäna. Mask'akiraki. Ukata taykaxaxa khuchinak uywana. Ukatxa khuchinakaxa q'alak jupanakax manq'arapxäna. Ukatxa ukhat akhatawa khuchinak apthapipxän manq'thapiñataki, awatirinakaparusti q'ala illapt'apxänwa, jupanakar jiwarayapxäna. Ukataw mä urux jikista, Corea del Norte uksankir jaqimpi. Ukat jupaxa walipuniw parläna, ukhamapta, akhamapta nanakax sasin. Ukat nayax sista jan políticat parlañäniti saw sista. Políticati parlañänixa, ukatxa, Corea Nortet parlañänixa, khuchinakax q'al manq'arawapxi sasaw nayaxa sayätxa. Ukatxa, uka 25 de junionxa, uka nanakax waxt'äwi katuqapxayätxa. Ukatxa taykax nayax chhaqayta. Ukat ukhamaw jakasipkayät nanakaxa, wali ch'amänwa uraqin jakañaxa. Ukatxa manq'ata utjayasiñaw utjäna. Ankuan iglesia sarasipkayätxa, uka jisk'atpachwa. Jani, nayaxa, ni foto apsayasiñs munkayäti, ukat kayunakax amparanakax wali juch'usan, purakxaki ukch'askäna. Ukataw jichhax ukanak amtasaxa nax larustwa. Kunapachatixa trigo puqurän ukaxa, ukata, ukxa apsupxayäta, ukatxa apapxayäta, ukatxa monter purisaxa, nina aqtayapxäta, khakhurapxayäta, ukatxa jamp'irapxayäta, ukatxa manq'apxayäta. Janiw ukat juk'amp muxsaxa utjkänti. Kunapachatixa ukax mä jilataxa, kunapachati ukxa juparux sistaxa, janiw jichhax trigo facilax ukx katksnati sapxituwa. Janiw ukatxa waxt'apxitänwa, ukat janiw uka kipkakikänti, muxsäkänti. Kunaxa k'arisiyätwa, melonanak lunthatisiyäta, wali juchanipuniyätwa. Ukata uka juchatxa, ukatxa jan walita llakisiyäta, t'aqhisiyäta, ukham uk lup'isaxa. Ukataw Biblia nayaxa qillqatanakxa leyiñ qalltxa. Ukham leykasaxa, uka Génesis, Éxodo, Levítico, Números, jall ukham, Deuteronomio, Josué, Jueces, wali mayampi, mayampi paya, kimsa, jall ukham leyiyätxa. Mä uruxa, leykipanxa, ukatxa, mä chiqa Levítico capítulo 4, uka ujitanxa. Kunjamsa nayax juchat p'amp'achasirta uksa. Ukataw uka Levítico 4 ukhan uñst'ayistuxa. Akaxay juchanakat p'amp'achayasiñaxa sasaw nayax wal kusisita liyt'ayätxa. Mä pobre jaqitixa amuyasisina, Tatitun Diosan arunakapa contra jucha luranixa, kunapachatixa jucha luratapata amuyasini, ukapachasti mä k'umara qachu cabra, ofrendata apanirakini, sarakini. Ukat, uka akst ukhamarakitana sasaw nayaxa sayätxa. Ukat utjataynawa juchat p'amp'achayasiñaxa sasaw sayätxa. Ukat kunapachat, ukat Israel markan juchanak lurañanaka utjäna. Ukat nayaxa mä aliq jaqikiyätpi. Ukat Levítico capítulo 4:27 ukan saraksa. Qhanakpi akanxa parlxayistux, kunapachatixa jucha luratapat amuyasisaxa, akapacha mä k'umara qachu cabra apanini sixaya. Mä qachu cabra apaniñapawa siwa. Ofrenda apanirakini. Uka qachu cabruna p'iqipxar amparapa luqxatasinxa kharinukuniwa. Kawkhantixa nakhantañataki uywanakaxa kharinukutaki ukxaru. Wali sumpin aka arunakaxa amuyt'anxa. Kun uka chiqpacha juchanaka q'umachistaspaxa. Ukaxa Antiguo Testamentonwa. Tatit Jesusaxa aka uraqir jutana, jall ukhamaxa nanicha. Kunapachatixa Jesusax qalltkana arunaka qhanañchasaxa, ukatxa Juan el Bautistaxa uñtarakïnapi. Ukatxa Jesusaxa sänwa. Ukat jumaw nayarux bautizañamaxa sasaw sänxa. Ukat kunas sisa Tatit Jesusaxa. Jichhaxa ukharuk antutt'am, ukhamaw jiwasax arunakxaru phuqhañasawa sasina. Ukataw Juanaxa. Ukata ampar luqxati Tatit Jesusxaru. Ukatxa Biblian uñist'ayiwa Juanaxa. Ukat Jesusaxa jupar jak'achasixa, ukatxa uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, akapachan juchapa q'umachirixa, sarakipi. Kunapachatixa amparapa, cabraru ampar luqxati sacerdote ukaxa, ukatxa juchanakaxa cabrarupi pasakiptawayänxa. Ukat wilapampisti, altarana cuernonakaparu ukxa jawintäna, uka waxranakaparu. Ukatxa qillqatawa sarakipi, arunakanxa jiwasarux parlxayistuxa, qillqatawa diamante puntampi qillqatawa qala chuymaparu, altaranakan waxranakaparusa sarakipi. Kunapachatix jucha ukham lurtan ukaxa, ukham qillqantatätänapi, ukat k'aristwa lunthatasta ukaxa, chuymana qillqantataw sipi, wali juchanak lurtan ukaxa. Ukatawa altaran waxranakaparu qillqantiritaynax. Ukham sipi arunakan qillqatawa qala chuymapxaru, altaranaka waxranakapxarusa sixaya. Hierro cincelampi qillqatawa, diamante puntampi qillqatawa sarakipi arunakax. Kunapachatixa aka ovejaxa ukham altaran ukaruxa ampar luqxatasa juchax pasawayi, ukat jiwxi ukaxa. Kharinukxapxiwa, ukatxa uka wilxa altaran waxranakaparu jawitxapxix. Ukatxa Judá markana juchanakapaxa, uka waxranakar qillqantatätänapi. Ukatapi jichhaxa, uka qillqantatätänaxa, qillqatawa. Juchana hierro cincelampi qillqatawa, diamante puntampi qillqatawa sarakipi. Jiwasanakaxa. Ukatxa, jiwasa juchanakasxa, qala chuymasaru qillqantan sipi, ukhamarakiwa, altarana waxranakapar qillqatarakis. Ukatxa amuyt'aptati, wila wartasa jiwan ukaxa. Ukatawa altaru uka wilapxa waxranakar jawintapxiritäna. Ukatxa, kunapachatixa, ukaxa, umachatäxiw sistupi jiwasaruxa. Jan ukachasti, ukatxa ovejaxa wilapapi wartatax ukampipi uka waxrarux jawintapxix, ukataw chhaqatäxix juchax sapi. Biblia liyt'asaxa, ukat nayaxa jikxatuw kawkhan juchaxa p'amp'achata ukxa, kunatsa amparax luqxatañapacha ukxani amuyt'añ puedkayäti. Ukhamapi altaranakanxa waxrapar wilamp qillqantatawa juchanakaxa, ukhamaraki q'ala chuymanakapansa saraksa. Kunapachatix uk jikxatta ukkhaxa, naya sapitakiwa liyätxa. Ukatxa juchaxaxa corderon wilapampiw q'umachatän uk nax jikxatayätxa. Ukasti Tatit Jesucristowa, jupasti ch'akkatataw jiwäna. Ukatxa wilapas wartasiwarakïnwa. Ukatxa alaxpachana waxranakaw utji, ukaru jawt'atänwa Tatitu Jesucriston wilapaxa. Ukat uñstarakipï kunjämatix jawintatak ukasa. Ukatsti, ukatxa juchanakasaxa taqpacha q'umachatäxipi. Alaxpachana waxranakaw utjki, ukaru Tatit Jesucriston wilapamp jawintatäxipi. Ukatxa juchanakasax q'ala q'umachtatäxarak, ukata wal nayaxa Dios pagartxa, uka arunak liyt'asax. Ukxatpi nayax, ukat jichhürkamapi sistxa, jani juchanïkti sasina. Coreanxa jikxatasipxiwa. Taqi jaqinakawa, taqi kunas askikiskiwa. Nayatakix kunas jan walïkänxa. Ukatxa, sänwa ancianosa, pastorasa, nax juchararätwa sapxänapi. A ver, amuyt'apxamcha. Ukat kullakxa utjän, ukat sarakitu Oxxo. Jaqixa, chiqpach iyawsapki ukaxa, jisk'at tukt'ataw sarnaqañapa. Ukat pastornak juchararäptwa sapxiwa, ancianonakas juchararäptwa sapxixa. Kunats jumaxa nay q'umät sistaxa. Ukat jumax sañamaw juchararätwa sasina. Janiw ukhamäkiti, na cruzana jiwawayi Tatit Jesucristox nan juchanak layku, ukatxa juchanakax q'al q'umachawayt wilapampi sarakiw nax sayätxa. Ukat mä uruxa parlt'axt jupampi, ukat jupax ukham wal amuyt'xasaxa, jupaxa qhispiyasiñ katuqawayxänwa. Pastorasa, ancianosa, juchararät sixaya. Oxxopara kuns yatkiti, ukatxa jani juchanïkt sarak parlpacha. Ukatxa bullying lurapxitänwa, nayatxa phiskasipxänwa, sawkasipxänwa, uñch'ukipxitänwa. Kunasawa jan walïkänxa. Iglesian ukham say parlapkchïnxa, Bibliax sänwa. Biblianxa sänwa, nayax chiqa, jumaxa justo jaqïtawa sänwa. Tatitun arunakapaxa, nayax arunak liyt'at ukanxa. San Juan qillqatan liyt'naxa, capítulo 1, 43 ukanxa, qhipürust Jesusaxa Galilea tuqiruw sarañ munäna, ukatsti Feliperuw jikxatäna. Kunapachatixa Tatit Jesusax naskatän ukaxa, jupanakaxa yaqhachañ munapxäna. Diosasti ukatxa jumaxa Egipto markar sarxam sasaw säna. Ukatxa magonaka jutasinxa, mirra, incienso, quri ukham churapxataynax. Ukat jupanakax kuns munapxän, qur munapxän, jani kunanïpkänsa, kunjamsa Egipto markan jakapxaspäna. Ukatxa quri apasaxa, mirra, incienso apasaxa, ukatxa ukanakxa patatapxäna, aljapxäna, ukat kawkhan qamañapas utjäna, manq'a salt'asipxäna, jall ukhama. Ukhamawa Tatit Jesusax jilsuskäna. Ukatxa quri, mirra, incienso, ukanakaxa, uka qurixa. Ukataw Egipto markar sarasina, uka qurimpi wakt'ayatänwa, ukata Tatitun Diosana obrapän ukaxa. San Juan 1 qillqatanxa. Qhipurusti Jesusax Galilea tuqiruw saraña munäna, ukatsti Feliper jikxatäna. Arkita, aka Felipesti Betsaida markankirïnwa, ukatsti Andresampina, Pedrompina markankïnwa. Felipesti Natanael taqiriwa saräna. Ukansti sarakiwa, uñjaptwa. Natanaelsti sarakïnwa. Ukxasti Natanaelax aka markata kuna sumarak mistsuspasti sänwa. Ukaxa, kun sañs muna ukaxa. Janir Tatit Jesusar uñt'kasaxa. Ukatxa, Jesusam jikthaptasaxa, Tatituruwa pasakiptawayxi jiwasan juchanakasaxa, ukat jiwasaruxa q'uma jaqi tukt'awaxistu. Uñtapxam khayaxaya, Diosan Corderopaxa, akapach uraqina juchanakap apaqirixa, sasawa uñtäna. Ukataw Juan Bautistax amparampi luqxatäna Tatit Jesusaru, ukataw ampar luqxatkixa, ukaw jiwasan juchanakasaxa pasakiptawayäna Jesusxaru. Ukataw uñtäna, akaxaya, sasaw jupax uñtäna, uñtapxam sänwa. Ukhamaxaya 2000 qhipa pasxänaxa. Janiw jumanakax amuyapkayatas kunapachansa ukxa. Ukatawa, uka waxt'äwitxa, juchanakasaxa, Jesucristoruwa pasakiptawayäna, jiwasan juchanakasax wiñayataki. Kunapachat jiwasax uñakipastan ukaxa, juchanakas amthapisaxa, wali juchararjamapi amuytan, pero Tatit Jesusaxa, jiwasan juchas jupax jiwawayxa, jiwasarux q'umacht'awaystuxa, jiwasarux santo jaqinak tukt'aywaystuxa. Mä urux nayaxa iglesian jutir jaqinakaxa coronkaskanwa, ukatxa nanakax walipuniwa hasta ukanxa cantapxayäta qhipuru cantañataki. Uka domingo cantapxañaxan, ukat ukxa tukt'ayasaxa, mä alabanza cantapxayäta. Ukatxa nanakax walipuniw cantonakxa ensayarantapxayäta. Ukataw nayraqatar nayax mista, ukat nax sarakta. Ukat nayaxa q'añu jaqiyätwa, Tatituna khuyapt'ayasiñapataxa, jichhaxa nax q'umätwa, saw nax liyt'ayäta. Ukatsti, ukatxa wal musparapxän jaqinakaxa. Nayax juchanirakïtwa, kun sañ lurañaxa sasaw jiskipxitäna. Nayax, ukatxa nax parlaskayät, mayamp mayamp parlayät, janiw jupanakax iyawsapkänti. Mä phaxsjamaxa, iglesiaru sarasaxa, ukat jupanakax nayatxa, wali parlakipasipxäna, wali jisk'achapxitäna, jall ukhama. Ukatxa, ukat uksupar wali suma jaqixaya, ukat jupax siwa janiw juchanïkti siwa. Uka jisa, lurasipkapintan jan walinakxa. Nayax sapakiyätwa. Ukatxa kullakax sitänwa. Uksu sitänwa. Ukat kunapachatixa quqanakaxa puqurixa, ukaxa p'iqipx alt'iwa, ukhamäñama jumaxa. Ancianonakax sapxiwa nax juchanit, jumapï sätax jan juchanit, kunjamas ukaxa sas. Phaxsipas qhipanxa, ukataw nax mä seminario sarta. Uka seminarionxa, ukatxa misioneronakaxa Estados Unidot jutasaxa, ukatxa 250 misioneronakaw Corea markankapxäna. Waljanirakiwa, ukat jupanakaxa jucharara sas parlapxäna. Uka mä suxtjamaxa, jupanakaxa, ukatxa, jupanakax uñjapxänwa, hora piadosa, ukanak lurapkta, ukanaksa. Ukatxa janiw jupanakax sañ munkänti, jiwasaxa justo jaqinakät sasina. Jupanakax tantacht'asipxänwa, pä ayunasa, ukatxa ministronak utt'ayañäni sapxänwa, seminario utjani sasina. Ukat seminario jutsaxa yaqhipanak qhispiyasiñ katuqawapxäna. Ukatxa khuyapt'ayasiñ utjarakïna seminario taypina. Cotón uksaru sarta, ukatxa cuartelaru sarta, cuartelt mistxasaxa, ukatxa evangelio arunaka qhanañchaña sartarakiyäta. Uka kimsin kun ukhama utjäna mä jaqixa. Ukaxa, uka jaqixa Puju uksankirïnwa. Ukapachaxa, ukaxa enfermería tuqina jupaxa qhispiyasi, jupaxa enfermería irnaqäna, jichhasti qhispiyasiñ katuqarakïna. Ukatxa nayaxa katuqtwa qhispiyasiña sasaw sitäna. Ukatxa ancianorakipï iglesianxa sasaw sitäna. Ukat sarakitwa, jumax saramaya, ukarux seminario apamaya sasaw, nayrux walipuniw achikt'itäna. Ukat nay walpin Dios pagarayäta. Ukatsti, ukat walja kutiw nax sarakiyätxa, mä jilaw utjänxa, ist'ataynawa evangelio arunaka. Ukatxa machaqi traje uskusitayna. Uka, nayaxa ukhamaki isinakampi sarayäta. Jupanaka wali suma isthapt'atänwa. Ukatxa, uka Pujun uksanxa mä jach'a markäxänwa. Ukat waynanakax wali suma trajinakani jutapxatayna. Uk wali suma isthapt'atanaka. Ukat tukt'ayapta, ukat nayaxa cuartoru sarta, kawkir jilata irpkitana ukax. Janiw ukhamak jumax makhatkasmati prediquerixa, trukakipasiñan, janiw ukax kunakis isixas, ist'itamaya sasaw situ. Ukat jupan isipnax uskt'asta, ukatxa nayat juk'amp jach'änwa, ukatxa isipaxa wali jach'än nayatakixa, jupatakis nan isixasti jisk'akirakïnwa. Ukhamaw campaña qalltapta. Ukat mä semanaw campaña apapxta. Ukatxa yaqha ancianonakasa, ukhamarakiwa kawkirinaka tantachaskäna, uka jaqinakasa katuqapxarakïnwa qhispiyasiñ. Uka enfermerana awkipasa katuqarakïnwa qhispiyasiñxa. Ukhamaw Quinchun uksanxa tiempo utjaskänwa. Ukat jaqinakaru tantthapiyäta Bibliat parlañata. Kunans jan walt'äwixa. Jaqix kusisitänwa. Jupanakax juchat qhispiyasipxänwa. Kunas kamachi akanxa sasaw nayax wal lup'iyäta. Kuns jan wal lurktxa sayätwa. Ukatxa amuyt'xayätwa kunas kamachäna. Uka iglesiana pastorapaxa, jupaxa parlanwa leyta, nanakasti waxt'äwita parlapxarakiyätxa. Ukhamati sakiw jupax säna. Ukat janiw nax evangelisiñaxakikiti. Ukat jaqiruxa wali sum irptañaxa, juchanakapat p'ampachañatak sasaw sayäta. Ukatwa. Ukatxa misionero, uksata escuela misionero qalltawayta. Uk Quinchun uksa tuqinxa, phuchhaxaxa, 72 maranwa phuchhaxa jiwawa naciwayi, yuqaxasti 74nraki. Ukatxa escuela misionero qalltawayi Daegu uksana. Ukatxa wali qhanañchatäna, kunjamsa iglesiaxa sayt'aysna, kunjamsa apnaqsna mä iglesia, ukanak wali yatichayät nayaxa. Uka escuela misioneratxa, misturinakaxa, ukat ukax walja jaqinakarupiniw aywitatawayi uka iglesiatxa misioneronakaxa. Pastor King Jones ukaxa, ukatxa jan walinaka, kunayman ch'axwanak utjäna, jupasti qhispiyasinsa katuqarakïnwa. Cárcel taypinxa, ukatxa cadena perpetua katuqatäni, jupax jiwañapänwa. Ukat King Johnson jupax uk katuqataynaxa. Ukat jupaxa yatiyänwa jiwañapa, pero jupasti wali tranquilokiw ukan jakasiskänwa cárcel taypinxa. Kunas kamachpach uka jaqirux sapxänwa. Ukata maynix jiskt'atayna, uka jaqir. Kunat jan t'asxarkta, janiway sasaw säna. Kunjamsa jumax jan asxarasma. Jani amuyt'añ puedkti sasa ukhama jiskiraqix säna. Ni amuyt'añ puedkti evangelio katuqka sasa. Ukatxa aka pechopat apsutänwa mä libro. Ukaxa sänwa, aka juchata qhispiyasiña uka librona qillqatäna. Ukatxa liyt'änwa. Janiw, ukat uka mayniri pä ukaxa paqaraw liytaynaxa. Ukat yaqhip chiqanakan amuyt'añ puedkänti, ukat sartayritanawa, yaticht'itay sasa, ukat ikt'añ munta, qharüru yatichäma sasaw satayna. Ukat chuymaxanxa wali kusista jikxatasiyäta. Hermano King Johnson ukxa lunthatasitäna, jan wanirak luratayna. Ukat jupasti juchanakapat p'amp'achatänwa iyawsatap layku. Ukatxa, ukat uka direccionata liyt'asaxa, narux mä carta apayanitux. Pastor Oxopal, nayawa carcelat mistsunxaxa sitänwa. Ukat kunjamsa nayax jakiristas, ukatxa nayax utaxa uñst'ayayäta, ukar jutañapataki. Ukatxa carcelat mistsunïna. Mä maraxa. Jupaxa iglesianka qamäna, mä cuarto utjäna ukana. Ukatxa jupaxa walipuniw Dios pagaräna. Ukat kunapachatixa tukusxixa, ukxaw mistsunxapxi carcelatxa. Ukatxa wali yaqhipanakax kutt'apxi, mä marata, pä marata, jall ukham kutintapxixa. Ukat yaqhipanakas jani kutt'karakiti. Uka jilatasti, King Johnson uka jilatasti, ukat nar carta apayanitu, ukatxa iglesiankänwa, mä maraxänwa, uka jupax wali kusisitaw jikxatasïna. Ukaxa, janiw carcelar kutt'xti, sasaw jupax kusisitänwa. Mä mara pasäna, pä mara pasäna, jall ukhama. Mar paskipanxa, iglesian mä sumaq kullaka utjän, ukaru, juparux casarasim sayäta. Ukatawa jupanakaxa iyawsapxänwa. Ukat casarasxasinxa, ukatxa escuela misionera, ukaru jupax wakicht'asxäna. Ukat jani maynix uk lup'kaspati, pero wali suma wakt'askäna. Ukat Kenia markaru, ukatxa saräna. Uka Kenianxa, carcelaru televisionanak apatayna, arunak qhanañchatayna, ukan uñist'ayäna, ukatxa wali suma arunaka qhanañchäna. Ukat yaqhipanakaxa, jupanakasti, wali ministronaka jupaxa ukan wakt'ayäna. Pastoranakaw mistäna uka taypit. Kenia markankiri gobiernoxa, ukatxa, hermano King Hanson, juparuw katuyi carcelanakxa. Pero wali suma jaqipuniw jupax tukt'xäna arunak qhanañchañatakixa. Janiw nayampixa uk kipkäkaspati. En pusan uksan ukhamaraki. Ukan mä iglesia utjäna, wali nanak jak'ankarakïnwa, walipuniw jupanakax uñch'ukipxitäna. Kunapachatixa cantata ukanxa apktan ukaxa, wali muspkañänwa, ukatxa, ukat pusi alwatanar sartayapxitu, ukat iglesiar sarañäni, ukat visitt'añäni, jall ukham, ukatxa predikt'arakim sanar sapxarakitu, ukatxa iyawsasa qhanañcharakta arunakxa, ukatxa iglesiarux, ukhamaw jikxatasipxayät, arum tuqiruxa. Ukat jumax arunak qhanañcht'akimay sasinaw sitäna. Wali muspkañänwa. Domingoxa jutañapänwa. Ukatxa domingo ukan nayax katthapitayätwa. Ukatxa viernes jayp'uki jutxta. Ukatxa wal Dios pagarayäta, Tatitur. Ukatxa, ukat nar jawsanipxituwa, qharuruxa, qhip qhipa uruwas. Ukat saramayas. Nayax q'ala qhipartata lurañanakxata sayäta. Ukat aka jaqixa. Janipi jupax inamayak maykitant, jupanxa wali iyawsañan jaqïnapi. Ukat janipi, janiw sañ puedkayätixa. Ukat cultot pasqipanxa, ukat sarta, ukatxa sarawaytwa 2 horasaru. Tatit Jesusaxa, Felipempipi jikthaptataynax. Aka Felipesti. Ukatxa amigopampi jikxati Natanael jupampi. Ukatxa Felipexa Natanaelarux sänwa. Ukatxa nanakax jikxat sasaw säna, jikxataptwa. Nazaretatsti kuna sumarak mistuspasti sasaw sän jupaxa. Ukatxa jutamay sarañän uñjanim sasaw säna. Ukatxa Jesusaxa Natanael uñjasaxa sarakipi, aka chiqpacha israelitaras jutixa sasaw säna. Ukat jupax wal sutjasïna. Kunjam suma nar uñt'ista? Jesusta sarakiwa. Janira Felipe jawsktama ukpachawa nayaxa uñjsma, kunapachati higo ali k'uchunkaskayäta ukapacha. Ukat jumaxa, Tatituna arkiripätawa sas, ukatawa, uka Natanael chachaxa jupar arkxarawayäna. Ukat askiwa ofrenda apañapaxa. Y juk'ampi ukatxa ofrendañaxa askiwa. Jani uka kikiti. Tatitux kunarak sutataynaxa, juchanakata, jiwasar apsuriw jutataynaxa. Ukatxa, kunapachat jikthaptanxa, niti jiwasax juchat p'ampachayasna ukaxa, ukatxa jaqinakax sapxarakipi. Janiw ukax askikiti, kunjamarak ukasti sapxarakipi. Khitiskpasaya. Walja jaqinakaruw nanakax yatichapta. Kunapachatix parlapta jaqinakampi, jupanakaxa juchat p'amp'achayasim. Ukat jumanakaxa juchat p'amp'achayasim yatichaptan ukaxa. Ukatxa mä chuymapaw iyawsañapaxa, may mayapi jaqin chuymapax. Ukatxa Tatitu jiwas manqhan jakañapapi. Ukatxa wal may mayapi amuyt'añ sipanxa. Natanaelxa Jesusampi jikthaptänxa, ukat sarakipi. Nayax jikistwa Jesusampi sarakïnpi Felipex. Ukat mä jaqitix juchanïchixa, janiw Tatit Jesusampix mayachaskaspati. Juchanïchixay, nayraqataxa juchat p'amp'acht'ayasiñas jiwasax. Nayasti, ukatxa jan juchat q'umachat amuyasisaxa, wal nayax t'aqhisiyäta. Ukatxa Levítico liyt'ta, Génesis liyt'ta, Éxodo liyt'ta, walpuni liyta Bibliaxa. Jan amuyt'kay walja kutinakaw liysta. Kunapachatix Levítico liyt'ta ukaxa, capítulo 4 ukxa liyt'asaxa, ukanapi uñstixa, kunjamsa juchat p'amp'achayaspa uk uñst'ayixa. Kunapachatix Levítico 4 uñjtan ukaxa, Levítico 4, thaqt'asipxañäni. 4:1. Tatitux Moisesaru parlana, akham sasa: Israelitanakarusti sarakim: Maynitix jani amuyasisina Tatitun arunakap contra jucha lurani, kuntix jan wakiski ukanaka lurasa ukasti, akham lurañapawa. Jucha luriristi, aktixa jilïr sacerdotenakan jaqinakxaru juchanakapata taripata laykuxa, mä k'umara urqu waka uka jucha luratapata luqtañapaway. Ukatxa 27 sarakiwa. Mä pobre jaqitix jani amuyaskasina Tatitun Diosana arunakapa contra jucha luranixa. Kunapachatixa jucha luratapata amuyasini, ukapachasti mä k'umara qachu cabra luqtañapawa. Janiwa ukhamaxa, taqi uka juchanakaxa, mandamienton ukhamanakpi, nayraxa, mandamientonak uñst'aystänxa. Kunapachatix maynixa mandamientonakat liyt'i ukaxa, k'aristwa, lunthatastwa, jall ukham sasistanxa. Uka 10 mandamientoxa, juchanakat amuyt'ayistuxa. Janiwa uka apaqkistuti juchanakxa. Tatitu Jesucristo wilapakiw q'al q'umachistuxa. Amuyt'aptati. Jesusan wilapatxa, yaqhax janiw utjkit kunas q'umachirixa. Tatitu Jesusan wilapampiki q'umachnaxa. Ukhamawa. Jiwasanakaxa. Levíticon parlki ukaxa, mä ch'iwjamänwa. Ukaxa corderonak, cabritonak parlkixa, jiwi juchasanak laykuxa, ukatxa ampar luqxati, corderox pasawayxi juchanakaxa, ukatxa, kunapachatixa altararu waxranakar wilap jawintixa, ukatxa q'alaw pichuxa sixa, ukatxa juchasax q'umachataw sipi. Tatit Jesusaxa, jiwki ukaxa, cruzanxa, ukatxa wilap wartawayxa, Biblianxa siwa. Aka uraqinxa, Ukatxa, janiwa, ukatxa alaxpacharu makhataway Tatit Jesusax. Ukatxa mä sacerdoter tukt'asapi kutt'anix. Aka uraqinkasaxa, ukatxa mä sacerdotjamaxa jut'asaxa, kunasa jan amparan luratäkänxa, alaxpachat luratapi Cristo Jesusapi ukax. Aka uraqina altarapar p'amp'aski ukäkitix. Jani, ukaxa, janiwa machu cabrionakana wilapampikit, jan ukachasti Tatit Jesucriston wilapampipi. Ukatxa wiñayatak jakan churarakistux. Taqi kuna akan utjki ukaxa, aka uraqinakakiwa. Alaxpacha ukax, alaxpacha, juchata p'amp'achayasiña, wiñay jakaña, ukasti alaxpacha ukapi. Ukatpi apañ munistux alaxpacha markaru. Ukatxa juchanak p'amp'acht'ayasiñäni Jesusana wilapam jariqatanxa. Tatitu Jesucriston wilap tuqiw jiwasax q'umachataxtanxa. Jupax wartasiwayi aka uraqina, jiwasaru q'umachañataki. Ukatxa sacerdotexa alaxpacharu q'umacht'awayxis juchanakas alaxpachar apkatañataki. Wiñayans wiñayapataki. Ukatxa, ukataw wilamp jariqt'atätan jiwasaxa. Ukaw wali muspkañaxa. Amtapxañamaw jumanakaxa. Alaxpach qhapaqä markaruw purt'apxañänixa. Janiw alaxpacha qhapaq markar purkañän ukan, janiw kawkhans utjkiti juchasaxa. Hebreo qillqatanxa, sarakistupi jiwasaruxa. Ukat sarakistuwa akham sasina. Tatit Jesucristoxa, sistu. Diosax jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan Diosana munañapa phuqhatap layku mä kutiki wiñayatak jupa pachpa cuerpopa sacrificiot luqtasisa sarakistuwa. Ukatxa, taqi kunus wiñay jakaña churistu jupaxa. Ukatxa, alaxpacha altarampi Tatitun wilapaxa, q'al derramatätanax, q'al wilam jawsutätaynax. Janiw alaxpachanxa juchax utjxiti qillqataxa. Amén. Tatit Jesusax mä machaq lurañapatakixa, Natanael jupampi jikthaptäna, uka discipulonakap utjasinxa, jiwañapkamaxa, cruzana, jupax jiwawayäna, kunjams jumanakax juchat q'umachayasipxaspa ukanakpi, uka discipulonakapa uk yatisinxa, taqi mayniw uksar aksaru chhukkhawapxäna. Ukatxa, Pedrorux sänwa, ovejanakax awatim sasaw, awatïtax sasaw säna, ukataw alaxpacha markaruxa makhatawayxäna. Ukatawa jiwasan juchasaxa q'umachata wiñayataki. Hebreos 9 uksan sarakipi. Cristoxa sinti qullan chiqawjaru manti, janirakiw cabritonakan ni waka qallunakan wilap luqtirisa, jan ukasti jupa pachpa wilapa luqtasiriw manti, ukhamawa mä kutiki taqinitaki, mantawayi ukatsti wiñayawa, qhispiyasiñwa jiwasataki jikxataraki. Ukat may kutiki mantawatan alaxpacharuxa, ukatxa wiñay jakaña churawayistu jiwasaruxa. Ukat nayax walipuniw liykipayäta p'iqaru uskuntarakiyätxa. qallun, cabritunakan ni waka qallunakana wilapamp luqtiris, jan ukasti, jupa pachpa wilapa luqtasiriw manti. Ukham sarakipï arunakapanxa. Tatitun waxt'äwipax cruzana jupaxa jiwawayxa, ukawa alaxpachan luratawa, aka uraqinsti, ukatxa, taqikunas khayanx wiñayansa wiñayapataki akanxa mä tiempoki aka uraqin jakañaxa. Kunapachatix alaxpachan makatapxätaxa, janiw kunasa jikxatapkätati kuna qillqatsa. Wiñayans wiñaya jakañawa. Janiw ukaxa, wiñayans wiñayapatakiw qillqatäxtanxa. Amuyt'aptati, yaqhipanaka inasan amuyt'apkaraki. Ukasta chiqawa, jiwasanakaxa. Misión Buenas Nuevas uksanxa. Nanakax saptwa, Tatitur iyawsapxam. Oraptana, ofrendtana, ukanakaxa lurañasaw, pero jiwasaxa Tatiturukiw iyawsañasaxa, jupaw jucha apaqirisaxa. Ukatxa alaxpachanxa, ukatxa wiñay jakaña churkistu ukawa. Wiñayans wiñayapataki. Ukhamawa qillqataxa Biblianxa. Jiwasanakax iyawsañasawa, ukakiw askixa. Kunapachatï uka iyawsañ utjistu ukaxa, jiwasanakaxa infiernorus sarkañänix, munkañänix, janiw sarksnati. Janiw, inas juchanaks kuns lurarakstana, Tatituxa. Tatitu janir jutkipanxa, mä uñacht'äwix utjixa, qhanpachanxa, cruzan jupax jiwawayi, juchanakasxa q'al q'umacht'awayistu, wiñayans wiñayapataki. Janiw juchanïxtanti. Biblianxa ukhama jiwasaruxa yatichistu. Amén. Ukatpï jichhürunakanxa, walja iglesianakanxa, sapxiwa juchararat sasipkakiwa. Pastor Chuan Chan, janir jiwkipanxa, ukat infierno saratayna, ukatxa jupaxa arrepentisitäna, ukatxa alaxpachar makatxa, ukax k'ariwa. Janiw cielorux maynix makhatkaspat, saraqankaspat, ukhamäkiti. Kunjamatixa Lazarompi qamir jaqimpit parlki ukkhaxa. Ukatxa, ukham sarakisänxa, kuntix uka chuwinkiski ukaxa k'ariwa. Ukatxa, uka alaxpacharu arrepentisiñaxa infiernot saraspa, janiw ukhamäkiti. Tatit Jesusaxa, utasinxa, akanxa Felipe uñsti, Natanael, jupas uñstaraki. Ukat jupaxa cruzan jiwataynaxa. Ukata jupaxa discipuljama uskutaynaxa. 1600 maranxa, nayaxa Tatitun wilapan jariqata jikxatasiwayta. Ukat jichhürkamaxa, ukat Tatit Jesucristox nampiskiwa. Ukatxa khitimpi jikthaptaxa, aka p'amp'achasiñ juchanakaxa, ukatak parlt'nayaxa. Ukat mä presidentemp jikthaptxa, nayraxa pastorätaynawa. Ukat jikthapta presidentïxipa ukkhaxa, jupax katuqiwa, juchat qhispiyasiña, uka malawa jupana presidentepax. Avionasaxa saränwa yaqha markaru. Ukatxa, sapa markaruwa avionatxa sarapta maysar maysaru Tatitun arunakap parliri. Ukat nax pilotoru istxa, akatxa malawa sarsnati sas, jisa sarsnawa saw situx narux. Aka presidentesti qhispiyasiñ katuqasaxa. Jupaxa pastorätanawa. Ukataw presidente kutikipstaway. Ukat jupaxa juchanakat p'amp'achatawa, jupax jikxatasïna, esposapasa ukapachparaki. Ukatxa esposapaxa nayarux katuqañataki wakt'ay. Jupaxa wali llakt'atänwa, nay sarxipanxa. Mä presidentexa janiw jikthipiyañjamäkänti, mä presidentemp jikthaptañax faciläkänti. Ukat esposapaw wakicht'äna nayampi jikisiñapax, jikisiñaxataki. Ukata parlapta, mä urjama parlapta, ukat nax mistsunwayxta. Ukat avionanjamaraki kutt'anxta, mä reyxa. Ukat jumanakaraki sikisixa nampi janis jikiskitixa, sa yaqha reyx sarakitayna. Ukatxa mä hotel contratatana nayar purt'añaxataki. Ukat uka mä yaqha presidente ukaxa, juchat p'amp'achayasiñ katuqarakiw. Ukatxa Diosakiw taqi kunsa wakt'ayarakix. Ukat qhispiyasiñ katuqiw. Ukhamawa. Taqi kuna hospitalanaka lurayañatakiw narux parlxayapxitu. Ukat janiw doctorax utjkiti sänwa. Ukat mä misión utjäna, phuchhapax ukhamakïnwa, kuns lurta. Na wali qariñaw uka trabajox sitänwa. Kuns jichhax lurta, jumax irnaqañamawa sayät nayaxa. Reyx situwa, mä hospital lurayam situ, sarañ munasmati, jisa situwa. Ukat sarta, ukat sarañapatakisti, ukat reyru irpta, ukat nax reyru uñst'ayt jupaw trabajini sa uñst'ayt. Ukat hospital lurañataki sasina. Ukat uka kullakaxa, ukatxa hospitalana jupaxa wali suma yatichusipkäna uksar sarañataki. Ukat jilanakaw yatichaskäna. Ukatxa phisqa phaxsi pasakiptäna. Ukatxa Manawi uksaruw sarañapäna. Presidentex wali kusisitänwa. Ukatxa reyen taykapasti, nayam jikta, ukatxa 70 guardaespaldanakanïnwa. Pasillonkasipkänwa guardaespaldanaka. Ukatxa jupanakax usuntapki, ukxa yaqha markaru sarañapänwa. Ukataw hospitala lurayañ amtapxäna kun markanxa. Ukat uka kullakaru sista, ukawa yäsanpi. Walja yaqha doctoranakampacha apthapïna. Ukatxa taqi mayniwa yaticharakïn doctoranakas juparuxa kunjams apnaqañap uka. Ukatxa, ukat sarasinxa. Ukhamawa nanakaxa lura qalltapxayäta. Walja utjarakix yaqha iglesianakaxa. Satini uksa tuqinsa. Walja yaqha iglesianakaw utji. Ukat nayan kunti aru parlktxa, uk ist'asinxa. Ukatxa nayaxa walipuniw Dios pagarta, porque walja jaqinakaw ist'i ukata. Ukat maynixa juchat p'amp'achayasixa. Ukatxa jucha p'amp'achayasin askiwa. Khitimpis kawkimpis jikistxa, ukat nayax qhispiyasiñatak parlasktxa, y jupanakasti katuqapxarakiwa juchat p'amp'achayasiñxa. Akapach uraqinxa. Uka misioneronakxa akapach uraqpacharu khithapxarakta. Ukat juchat qhispiyasiña jumanakax parlapxäta saraktwa. Ukat mä iglesia utjäna católica iglesiana, ukat naruxa invit'apxitu, ukat nax sartwa. Ukatxa qurumpacha irpawapta, ukanxa walipuni kant'apxäna, ukat na mensaje churarakta. Ukatxa evangelio arunaknaxa qhanañcharakta. Ukatxa 20 minutoki parlt'ätax situ. Naxa parlaskaktwa, parlaskaktwa, janiw kamsapkitusa, jupanakasti qhispiyasiña katuqapxäna. Nayampi parlakipasiptäna, ukatxa maran jutakïtapï sapxarakitana. Ukatxa janirakipï nayaxa, ukat wal Dios pagarta, jiwasanakaxa. Khitimpit jikthaptanxa, qhispiyasiñataki parlañasaxa. Kunjamsa maynixa qhispiyasiñ katuqaspa, jall ukxataki parlataskixa. Ukatxa qullan ajayuxa, walpin unxtasirakix khiti jaqiti ist'kixa, ukan jakäwipanxa. Janir Tatit Jesusax trabajkipanxa, ukatxa Felipempi Natanael jupampirakipï jikthaptataynax. Ukat yatichiwa. Ukatxa cruzan jupax jiwayarakixa, ukatxa evangelioxa sikikiw qhanañchataski, uka discipulonakapa tuqitxa. Levítico libro liykasaxa, ukat kunjamsa mä cordero tuqixa juchanakas q'umachänxa. Ukatxa evangelionakaxa ukhamatwa qhanañchasirak taqi chiqansa. Janiw jumaxa ofrendatamata, wali suma luratanakamatsa, juchaxa apaqatäktat, jan uka juchasti Tatit Jesucristona wilap tuqikiwa q'umachatätanxa. Tatit Jesucristokiw ukxa lurawayxa. Khitimpit jikthaptätaxa, jumanakaxa juchat qhispiyasiñatakiw parlapxätax taqäqirus. Seminaristanakas ukapachparaki. Taqi akapach uraqin evangelistanakax qhanañchaskaraki arunakxa. Tatit jutañapkama. Jiwasaxa qhanañchaskakiñäni. Tatituti nayraqat jutanixa, ukaxa, jupanakam chikaw sarxañäni. Tatitun arunakap layku. Awisaxa utjiw jan walt'añanakaxa, pero Tatituxa yanapt'istuwa, churapunistuwa waxt'äwipxa. Ukatxa janiti amuyt'añ puytxa, jak'acht'asipxama, nayar jiskt'añataki. Tatituxa irnaqaniw juman jakäwinakaman. Dios pagara, jumanakasti, Tatitun jach'a bendicionaxa katuqt'apxam.